Амыргын-на, хүндүлүг тывалар, эргим чаңгыс чер-чурттуглар. Көрүп турарыңар, видеону силерге Томск хоорайның сургуулчу аныяктар ниитилели салгал бараалгадып тур. Чүл дээрге бистер бо хүн ам канчаар шын аян чокка тывалаарын болгаш орустаарын сайгарып көөр-дүр бис. Чүге дизе бодум хуумда-даа, үезинде ниитилеливистиң чамдык кежигүннери-даа, анаа черле өске-даа тывалар шын эвес, бир-ле аянныг тывалап, орустап чоруур ийин. Ынчангаштың албан-биле ындыг улус-биле бо дараазында билиглерни үлежир улус-тур бис. Айтырыгның ужурун, тоовун билип аарда, тыва алфавитти сайгарып турувус эки. Кезек теория айтырыгларын база билип аар болза эки. Ынчангаштың эгелээңерже. Тыва алфавитте 36 үжүк бар. 36 үжүк. Үжүктер ажык, ажык үжүктер болгаш ажык эвес үжүктерге чарыыр. Бир дугаарында бо шупту сайгарып турар чүүлдеривис дээрге албан-биле үжүктер-дир, үннер эвес. Үжүктер. Тыва алфавитте ажык үннер ажык кандыг ийик дээрге а, э, и, ы, у, ү, о, ө. Ө-дүр. Ажык үжүктер мурнуку болгаш артыкызынга чарыыр. Мурнуку дээрге ол кандыгыл? Мурнуку дээрге кажан дыл бичии бурунгаар иттинип алган турар үезинде үжүктерни мурнуку үжүктер дээр. Чижээлээрге, ии. Ии дээрге дыл бичии бурунгаар иттинип алган турар. Көрүп көрүңер даан. Ии. Дыңнап-даа. Ам бис иини дылды аткаар, иини адап тургаш, дылды аткаар ийиптер болза, ии, ыы, ыы апаар. Мурнуку ииниң артыкы эжи дээрге ыы болуп турар. Ол. Ийи дугаар мурнуку үжүк. Ээ. Ээни адап тура, дылды аткаар апаарга, ээ, аа, аа апаар. Ээниң артыкы эжи аа. Дараазында үжүк. Үү. Үүнүң артыкы эжи уу. Дараазында үжүк. Өө. Өөнүң артыкы эжи оо. Өө, оо, үү, уу, ээ, аа, ии, ыы. Ол мурнуку болгаш артыкы. Ийи дугаар ажык үннерниң, ажык үжүктерниң аңгылажыышкыны. Кызаа, кызаа болгаш делгем. Ол кандыг дээн? Кажан кызаа үжүктерни адап турувуста, аксывыс хере ажыттынмаан турар. Чижээлээрге, ии, ии, иини адап тура, аасты хере ажыдыптарга, ии, ээ, ээ апаар. Ээ. Ии, ээ. Ол ииниң делгем эжи ээ. Ийи дугаар кызаа үжүк. Ыы. Ыыны адап тургаштың хере ажыдыптарга, аасты хере ажыдыптарга, аа апаар. Ыы, аа. Ол. Шак ынчаар уу болгаш оо, уу, оо, оон үү, өө. Ол. Ам тургаш дараазында аңгылажыышкын. Ак, мону эки көрүп алыңар. Дараазында аңгылажыышкын. Эрин-биле адаар болгаш эрин-биле адавас. Эрин-биле адаар, эрин-биле адавас. Эрин-биле адавас үжүктер дээрге И, Э, Ү, А. Ам бо шупту үжүктерни эрин-биле адаптар болза, дараазында эштер үнүп кээр. Че дээрге И, Ү, И, Ү. Э, Ү, Э, Ө деп. Э, Ө. И, У. А, О. Ол. Чамдык улустуң бо Ү, Ө деп үжүктерни адап албазы, ол мону билбезинде. Ол дээрге анаа чүгле эрин дөрбетипкеш адапкан И биле Э деп үжүктер болуп турар. И, Э. Амдыызында мону ам сактып алыңар че, ылаңгыя бо мурнуку болгаш артыкыларны дыка эки сактып алыңар. Ол-дур. Тыва дылывыстың база бир кайгамчык шынары дээрге аяннажылга, ажык хүннер аяннажылгазының хоойлузу. Ол чүл дээрге, чаңгыс сөске бир болза мурнуку, бир болза артыкы ажык хүннер турар ужурлуг. Чижээлээрге, көрүңер даан. Мурнуку дээрге, көрүп көрүңер даан. Уулар шупту артыкы үжүктер болуп турар, артыкы ажык үжүктер. Артыкы дээр база А, Ы, Ү. Ам экириир деп сөс. Экириир деп сөстер шуптузу мурнуку болуп турар. Э, И, И, И. Ол дээрге-ле ажык хүннерниң аяннажылгазының хоойлузу деп ындыг тыва дылывыс бир ындыг онзагай шынарлыг. Ону, мону дыка эки сактып алыңар. Дараазында херек апаар, ажыл-өөзүннер сайгарып турувуста. Сөске бир болза мурнуку, бир болза артыкы ажык үжүктер. Ажык эвес үжүктер. Ажык эвес үжүктер соноорлуг болгаш дааштыг. Дааштыгга чандыр. Соноорлар үжүктер думчук-биле адаар. Сирилээш, дыл кыдыының дыл бажының Бо дөрт аңгы кезекке чандыр соноорлуг үжүктер. Думчук-биле адаар дээри кандыгыл? Оларга ым, ын, ың деп үжүктер хамааржыр. Чүге дизе бо үжүктерни адап тургаштың, думчукту дуй идиптер болза, адаттынмайн баар. Ым, ын, ың, аас хагыңчап турар. Бо үжүктерни адап турувуста. Ынчангаштың оларны думчук-биле адаар деп адап каан. Сирилээш дээрге ыр деп үжүк. Дыл кыдыының дээрге ыл деп үжүк. Дыл бажының дээрге бо ый. Бо соноорлуг үжүктер ол. Дааштыг үжүктер. Күштүг болгаш бошкак болур. Күштүг дээрге оларга П, Т, С, Х, Ш. Бо үжүктер хамааржыр. Чүгле хөй эвес, каш сөстүң мурнунда чоруур үезинде, чижээлээрге, күштүг үжүктерни маңаа бо H деп үжүкке демдеглеп каалыңар. Чижээлээрге, паш, тал, Сын. Хат. Шек. Кажы-ла сөстүң эгезинде турар байдалында күштүг үжүктер-дир ол. Дараазында кошкак үжүктер: ыыткыр, болгаш, дүлей болур. Ыыткыр дээрге даашкан эмештир үн киржип турар дийин да. Оларга Д, Б, В, Г, З, Ж деп үжүктер хамааржыр. Дүлей дээрге чүгле дааштан тургустунган, үн киришпейн турар. Ам ыыткырда үн бар, эскериңер даан. Д, Б, В, Г, З, Ж үн киржип турар. Дүлей дээрге үн киришпейн турар. Д-ның дүлей эжи дээрге Т. Үн чок, анаа дааш Т. Б-ның П. В-ның Ф. Г-ның К. З-ның С. Ж-ның Ш. Ооң соонда Х, Ц, Ч. Дараазында дааштыг үжүктер күштүг ыыткыр, күштүг биле кошкактан аңгыда дараазында база аңгылажыышкынныг. Дааштыг үжүктер хаалчак, кызаа болгаш холушкак. Бо үш кезекке чарлыр. Бир эвес ажык үннерни адап турда, хөректен үнген агаар болгаш үн кандыг-даа моондактарга таварышпайн, анаа дорту-биле үнүп турар болза, ажык эвес үннерге кандыг-ла бир шаптараазын тыптып кээр болуп турар дийин. Бир эвес кандыг-ла бир аас иштиниң органнарының кайы-ла бир черинге моондак тыптып кээр аан. Ажык эвес үннерни, үжүктерни адап турда. Бир эвес хаалчак болза, ол моондак анаа бодунга ынчаар дүр када дегжиптер болуп турар. Ол дээрге-ле П, Б, Д, Т, Г, К деп үжүктер. Онзагай шынары дээрге бо үжүктерни чүгле дүр када адап болур. Кезек дүр када чүгле. П, Б, Д, Т. Ол П, Б деп үжүктерни адап турда, моондак эриннерде болуп турар. Эриннер анаа дег дүрген дегжипкештиң, катап бадырлы бээр. П, Т, Д деп турда, дыл болгаш диштерде. Г, К деп турда, таалый биле дылда. Бо үжүктерни үр үе дургузунда адаттынмас. Ындыг шынарлыг хаалчак үжүктер. Кызаа үжүктер дээрге ол моондак бот-боттарынга ынчаар кезек чоокшулажып кээштиң туруп турар. Ол үеде адаттынып турар үннер кезек үр үе дургузунда адаттынып болур. Чижээлээрге, В, Ф, З, С, Х. В, Ф, З, С, Х дээштиң кезек үе дургузунда адап болур. Чүге дизе моондак анаа чоокшулажы берген турар. Ол ам холушкак дээрге бо ийи шынарларын бодунда сиңирип алган турар үжүктер. Оларга Ц, Ц деп үжүк хамааржыр. Ол дээрге-ле хаалчак Т биле кызаа С-тың каттышканы. Ц, Ц. Т, С. Бо үжүктерни элээн үре адаар болза, бо кызаа кезии илереп кээр ийин. Ц. Ол ындыг. Ц. Ч деп үжүк база шак ындыг. Ц дээрге адаангы үжүк бе? Т кадар С деп. Ч деп үжүк дээрге чымчак Т биле Ыш. Ч, ч. Ол ындыг болуп турар. А бээр кызаада Ш биле Ж база бар. Ш, Ж. Ол. Чаа, дараазында ам чаңгыс үжүк деп сайгарып эгелээр бис. Чеже-даа тыва дылда 36 үжүк бар болза, үннеривис 10 хөй болуп турар ийин-ле. Чаңгыс үжүк элээн хөй үннерни илередип чоруур болуп турар. Ынчангаштың бистер чүге-ле ийик чаңгыс үжүк дээрге чаңгыс үн деп бодап чоруур бис. Ынчангаштың адаарывыс шын эвес-тир. Чүл дээрге шын эки адаарда үн бүрүзү-ле аңгы үжүктүг боор болза эки. Ынчангаштың дараазында кичээлдерде ындыг сөзүглелдер кылып каар бис. Ол ында үн бүрүзү-ле аңгы үжүктүг боор, аңгы демдеглеп каан үжүктүг. Ынчангаштың ону кижи номчуп тургаш-ла билир боор аан. Шын адап турар боор шупту үжүкте, шупту үннерни. Мындыг деңнелгеден база көрээлиңер че. Шаанда бистиң өгбелеривис озалааш чурттап чораан болгай-ла. Аңгы аал ышкаш аан. Ам чуруурун баай-даа алза, ханы аалдан чуруп каан чүве. Аалдан. Аалга херим-харым-даа херек чок болгай, чүге дизе делгем хову-шөлде анаа чааскаан чурттап чоруур аал. Ол дээрге бистиң тыва дылывыс-даа ышкаш ындыг болуп турар ийин. Амгы үеде бистер база бо 1944 чылдан тура Россияга каттышкаштың, кожа келбээ кожалыг апарган бис. Кожа бажыңныг апарган бис ол. Ол дээрге база орус дыл ийин. Ол ам кожа келбээ чурттап чоруур, орус чон-биле кожа келбээ чурттап чоруур улус апарган бис. Ынчангаштың ийи бажың чоок черде чаңгыс девискээрде турар аан. Ынчап кээрге, бир эвес шак-ла ынчаар шаандагыда ышкаш аңгы ынчап херим чокка чурттаар болза, будалыышкыннар үнер болуп турар аан. Бир аалдың мал-маганы келгештиң, бир аалче келгештиң, чударадып азы үеннеп-аяннап азы хан будалыышкыннар үнер болуп турар аан. Ынчангаштың ону херимнеп каар ол ийин. Амгы үеде хоорай-хаарай, суур-саарарда шупту ындыг-ла болгай. Бажыңнар херимнерлиг, бажың бүрүзү аңгы херимниг чоп. Ынчангаштың бистер болза үннеривис, үжүктеривис 36, үннеривис 10 хөй-даа болза, ол шупту 10 хөй үжүктерни, үннерни аңгы үжүктер-биле демдеглээр бис. Чүге дизе ол үжүктер, аңгы үжүктер дээрге-ле бо херимнерниң ролюн ойнап турар аан. Ийи дылдың дүрүмнери бот-боттарынче холушпас, будалыышкын үнмес болуп турар. Ынчангаштың аңгы үжүктерлиг сөзүглелдерни дараазында кичээлдерде бижиир бис. Ам база ону сайгарар бис. Бир дугаар үжүк Б. Б деп үжүк бир эвес сөстүң эгезинде турар болза, дүлей дыңналыр, дүлей адаттынар. Чеже-даа Б бижип каан болза, баш дээр сөстүң эгезинде турар. Ам транскрипциязын бижиир болза, баш. Ол ийин. Ам бир эвес сөстүң ортузунга турда, бичии ыыткыр апаар. Арбай. Ыыткыры орус үжүктен биче-ле чавыс. Орус аян-биле адаар болза, мону арбай, арбай дээр. Тывалаар болза, арбай. Сайгараңар даан. Үжүктүң дурту бо хире-дир че. Үжүктүң адаар дурту бо хире. Орус дылда Б бо хире мындыг ыыткыр үжүк болуп турар. Ам тыва дылда дуртун сайгарар болза, мындыг болуп турар ийин. Бо үштүң ийизи ыыткыр, Үштүң бири дүлей. Ынчап кээрде бичии-ле ол үннүң дуртунда бичии п деп үжүк кирип турар ийин. Чугаалаар болза, арбай, арбай. Ындыг болуп турар. Дараазында үжүк В. В деп үжүк чүгле ажык үннер аразынга турар тыва дылда. Ава. Ава. Сава. База-ла шак мындыг шынарлыг. Ындыг кончуг ыыткыр эвес. Орус дылда ышкаш ыыткыр эвес. Орус дылда харын үш В деп санап каар болзувусса, тыва дылда Ф, чиик дүлей кезии база бар болуп турар. Ава, сава. Г. Бо база бир кайгамчык үжүүвүстүң бирээзи. Үжүк Г чаңгыс-даа болза, дөрт аңгы үннү илередип турар. Бир дугаарында орус база ыыткыр үжүк болганда, шак-ла бо Б, В деп үжүк ышкаш шынарлыг ийин. Бичии-ле дүлей болуп турар. Орус дылга бодаарда. Г эвес, чиик К деп чүве-даа дыңналып турар боор. Бириниң кезии, үн дуртунуң бириниң кезии К боор. Чижээлээрге көрээлиңер че. Деңге, деңге деп сөс. Дыңналыры К деп үн дыңналып турар. Ол бичии-ле дүлей, деңге. Ол бир дугаар үн бо-дур бо. Ам сайгараалыңар че. Г деп үжүк мындыг таварылгада, Г деп үжүк сонорлуг думчук-биле адаар. Думчук-биле адаар дээрге-ле м, н, м, н, н деп үжүктерниң соонда Г деп адаттынар. Чүге ындыг дээрге, сактып кээңер даан, дөмейин хаалчак үжүктер. Хаалчак дээрге дегжик, дораан анаа түрк ада дегжиктер болган ийик бе? Ам бир эвес м, н, н-ни адап турда, хөрек иштинден үнген агаар думчук деп үнүп турар аан. Думчук деп үнү үнүп, Г деп үжүкке келгештиң, аастын үне бээр. Ынчангаштың частыр болуп турар аан. Ынчаар дегжиктен частыр болуп турар. Кызаа эвес, ынчаар дегжип эвес, хенертен ажыттына бээр. Ынчангаштың Г деп үжүк турар. Г. Ол дээрге бир дугаар үжүк болур ол. М, н, н. Ооң соонда бир эвес мурнуку үжүктер, мурнуку ажыг үжүктер. Бо дем сайгардывыс э, и, ө, ү деп үжүктер мурнуку деп. Бир эвес мурнуку ажык үжүктерлиг сөске мурнуку Г боор. Ол дээрге-ле, көрүңер даан, дыл, таалай. Г дээрге моонда бо черде тургустунуп турар болуп турар ийин. Бичии мурнунда. Деңге, чеңге. Ол мурнуку болуп турар. Г. Мурнуку Г-ның артыкы эжи бар. Ол үжүктү болза ам канчаар, парламал үжүк дээр болза, мынчаар демдеглеп каалыңар че. Ол дээрге ң. Аңгы деп сөстер, чижээлээрге. А биле ы артыкы ажык үжүктер болганда, бо Г база артыкы апаар. Аңгы, г. База-ла бичии дүлей. Ында моонда дылдың дүүнде, дылдың дазылында болуп турар. Ол кезекте аңгы. База-ла сонорлуг үжүктүң соонда болганда хаалчак боор. Аңгы. Ол аңгы, чаңгыс, маңгыс дээштиң ындыг сөстер эңге чок. Амгы база. Ол дээрге бир дугаар, Бир дугаар үнү, бо ийи дугаар үнү, үш дугаар үнү дээрге мында үш-биле демдеглеп каан че. Ы. Бо үжүк болза дараазында сөстерде дыка таптыг тола дыңналып турар. Агым, агаар дээн хевирлиг сөстерде. Бо үн болза кызаа үн болуп турар. Кызаа дээрге, сактып кээңер даан, мооннар анаа бот-боттарынга чии чоокшулажы бээр. Ажык үжүктер артыкы болганда, бо ы база артыкы боор. База-ла бо-ла тушта чүгле кызаа. Хаалчак эвес, бо мында ышкаш хаалчак эвес, кызаа. Анаа чоокшулажы бээр. Ынчангаштың агым, агаар. Ол. Ам хөй кезиивис, хөй кезиивис-даа эвес, чамдыктарывыс шак-ла бо сөстерни агым деп адаар болгай. Агым, агаар дээр. Ам шыны херек агым, агаар деп адаар. Ол кызаа ы үш дугаар хевири, үш дугаар үнү. Дөрт дугаарында база-ла кызаа мурнуку ы деп үжүк. Мурнуку дээрге-ле бо тушта деп сайгарган бис. База-ла кызаа боор. Аңаа моон ол органнар бот-боттарынга бичии чоокшулажы бээр. Чижээлээрге, сегиир, серге болуп турар. Г. Г эвес, г. Хаалчак г эвес, кызаа г. Г. Ол сегиир, серге, эргим. Чамдык улус бо эргим деп сөстү болза ылаңгыя эргим деп адап болур ийин, г кылдыр аан. Ам чүге г эвес дээрге, чүге дизе бо үжүк дээрге анаа бо артыкы ы-ның мурнуку эжи болуп турар ийин. Чүге дизе артыкы ажы үжүктер-биле артыкы кызаа ы турар, ам мурнуку ажы үжүктер-биле мурнуку кызаа ы. Ы, эргим дээр. Чижээлээрге, ам база бир сөстү бир чижектен көрүп бээңер. Арыгыыр биле ол эргим. Артыкы кызаа ы. Мурнуку ажы үжүктер, мурнуку кызаа ы. Ол ындыг болуп турар. Ынчангаштың бо мону эки сайгарар херек бис. Чүге дизе үжүктү, чаңгыс үжүктү көргештиң шуптузун база чаңгыс г кылдыр адап каап-тыр бис. Деңге, аңгы, агым, агаар, сегиир дээш. Ол-даа шын эвес болуп турар. Ону дыка эки сагып турар болзувусса, шын чугааланырывыс агат чок. Дараазында үжүк д. Д деп үжүк база-ла ыыткыр болганда, демги ышкаш чугаалаштывыс. Орус үжүкке бодаарга, бичии-ле дүлей. Бир эвес сөстүң эгезинде турар болза, мырай дүлей адаттынар. Чижээлээрге, даалык. Транскрипциязында анаа орус т ышкаш. Даалык дээр. Сөс ортузунга турда бичии-ле ыыткыр апаар. Чижээлээрге, одаг. Шуут база одаг эвес, одаг. Бичии-ле ыыткыр апаар. Демги ышкаш база сактып кээңер даан. Д, д, д. Ол үндүр сайгарар база. Одаг. Ол. Дараазында үжүк ж. Тыва ж деп үжүк база ыыткыр болганда, демги-ле шынарлыг арткан ыыткыр үжүктер ышкаш, черле дүлей. Чижээлээрге, ажыл. Ажыл эвес, ажыл. Черле дүлей. Ынчаар орта орус ж-дан база бир онзалыг-дыр, тускай. Чүл дээрге Ж деп үжүк сайгарылганывыс ышкаш кызаа үжүк болуп турар. Кызаа үрүп турар үжүк. Ону тургузуп турар органнар дээрге дыл болгаш таалай. Дылды кырындан көөр болзувусса бо. Дылдың Ж деп, тыва Ж деп үжүкке дылдың бо хире кезии киржип турар. Таалайга бо хире кезии чоокшулап кээп турар. Ж, Ж. Дыл делгем болгаш дески ындыг туруштуг болуп турар. Ажыл. Ажыл. Ол ам орус Ж-да болза, дылдың бо хире кезии киржип турар бо. Дылдың бажы азы чииле көдүрлү бээр. Ж. Жук, обжора, положение. Положение дээр. Бир эвес тыва ажыл деп сөстү орус аайы-биле адаар болза, ажыл боор, ажыл. Ам орус положение деп сөстү тыва аайы-биле адаар болза, положение боор, положение. Ж. Ында чугаалаанывыс ышкаш бо хире бичии-ле кезии болгаш дылдың бажы бичии көдүрлү бээр. Ж. Положение. Ж. Жук. Обжора. Ол ындыг. Дараазында үжүк. З. База шак ындыг бичии-ле дүлей. Чижээлээрге, аза. Базырык. Ындыг. Ол дээрге бир дугаар үн-дүр бо. Ийи дугаар база бар, З деп үжүктүң. Ону болза харын ийи дугаар деп мынчаар демдеглеп каан чаңгызында. Ол дээрге сонорлуг үжүктер соонга турда. Сонорлуг үжүктер дээрге л, м, н, ң. Ол үжүктерниң соонга турда чииле ыыткырап баар. Чижээлээрге, алзыр, з, з апаар. Алзыр, алызыр эвес, алзыр. Челзир, алзыр. Челзир, алзыр. З. Ындыг болур. Чанза. Чанза. З. Чиин апаар. Ол дээрге сонорлуг үжүктер соонда. Ажык үжүктер аразынга анаа з. З боор. Базырык, аза. Сонорлуг соонда алзыр, челзир, чанза. Ал. Дараазында үжүк К. К деп үжүк база ийи үннү илередип турар. Бир дугаары. Кижи. Ажык үжүктер мурнуку-дур бе? Ынчап кээрге К база мурнуку боор. Дээң ышкаш, сайгарылгаңыз ышкаш, дыл, таалай, бо кезекте болуп турар. Мондак. К. К дээрге хаалчак ажык эвес үжүк болуп турар. Дегжит белек-тир мен анаа. К. Кижи. Оон аңгыда ийи дугаар үн база бар. Ону мынчаар демдеглеп каан кижи. К. Чижээлээрге, кадык. Кадык дээри ажык үжүктер артыкы болган соонда бо кезекте турар. Моонда К. Кадык, ак, кылаң дээш ындыг. Чеже-даа үжүк чаңгыс болза, ийи үн бар. Ону сайгарар болза эки. Ам башка чаңгыс үжүктү көргештиң кадык деп адап болур бис. Ак, кадык дээштиң. Оон-даа өске. К. Ол-дур ол. Л. Л деп үжүк. Л деп тыва үжүк. Чижээлээрге ла, ала деп сөстерде. Орус дылдан ылгалы дээрге База адап турдувуста, ол деп үштү адап турдувуста, орус дылда болза колдуунда ыл дээштиң, чамдык улустар ыл дээш адырлаар аан. Ыл деп адап турда, дыл диштерден бичии ажа бээр болуп турар. Ыл, ла дээрге бичии орус аян кирип турар. Ла, ла. Ам ону дылдан диштерден ажырбайн, агаас иштинге-ле ыл кылдыр адаар болза, ынчан тоо боор. Ла, ала, лимби дээш. Эвес орус аян адаар болза, ла, ала, лимби ындыг боор. Дылды ажырбас, диштерден ажырбас. Ыл, ындыг. Ым деп үжүк. Ым деп үжүк чогум база шак ындыг, анаа орус үжүктер ышкаш. Ым. Маңаа, мал дээштиң. Улуг ылгал чок. Ын деп үжүк. База-ла шак ындыг орус үжүк ышкаш, ылгал чок. Ном. Начын. Ң деп үжүк. Ң деп үжүк сөс эгезинге турбас. Чижээлээрге, аң, маң дээштиң улаштыр-ла. Ң дээрге-ле думчуктуң үжүү болуп тур. Думчуктан, думчук-биле адаар сонорлуг үжүк ң, ону билир бис. Дараазында үжүк П. Демги сайгаранывыс ышкаш, кезек сөстерниң эгезинге тургаш күштүг болур деп сайгарадывыс. Бир дугаар ийи ол-дур ол. П. Паш, пет дээн хевир сөстерде. Сөстүң ортузунга турда, анаа орус П ышкаш адаттынар. Апарган. Тулуп. П. Орус П ышкаш. Т деп үжүк. База-ла чамдык сөстерниң эгезинге тургаш күштүг болур. Тал, тел дээш ындыг. Сөс ортузунга турда база орус Т ышкаш. Чижээлээрге, амытан дээш улаштыр. Мындыг өске сөстер. Дараазында үжүк Ф. Ф дээрге чогум чиңгине тыва дылда ындыг үжүк чок. Үлегертинген сөстерде бар. Шарф дээн хевир сөстерде. Шарф. Орус сөс-түр. Федерация. Федерация дээн хевир сөстерде. Дараазында үжүк Х. Х деп үжүк база ийи үннү илередип турар. Бир дугаар Х дээрге база, чижээлээрге, хуурак, хол дээн хевир сөстерде. Демги сайгараанывыс ышкаш, дылдың бо артыкы талазында моондак тургустунуп турар. Х дээрге кызаа үжүк болуп турар. Анаа чоокшулай бээр. Дыл-биле таалай. Х. Үр адап болур. Х, х. Хол, хуурак. Ооң артыкы үжүктер-биле турда, ол артыкы болур. Мурнуку үжүктер-биле турда, чижээлээрге, хирээ, хүүрек. Мурнуку болур бо, бо кезекте. Х, х. Анаа чоокшулажы бээр. Х. Ону мындыг үжүк адап, демдеглеп каан. Х. Хирээ, хүүрек. Дараазында үжүк Ш. Ш деп үжүк демги сайгараанывыс ышкаш, Ж-ның эжи болуп турар. Ынчангаш дилег эжи. Ынчап кээрге база орус дылда ышкаш эвес, тыва дээштиң. Бо хире кезии кириштир база делгем, дески турар дылдың байдалы. Орус дылда ш, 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 бо хире кезии кириштип турар. Чижээлээрге, тыва дылда шары дээн-дир че. Орус аайын адаар болза, шары апаар. Ш, ш, шары. А орус сөстерде болза, чижээлээрге, шорох. Шорох дээр. Ш. Бо хире кезии. Тыва аайын адаар болза, шорох. Шорох. Ш. Мына делгем бар. Ш, ш. Аңгылап турар болза эки. Ш деп үжүүвүс ындыг. Дараазында үжүк. Щ. Щ дээрге база үлегерлеттинген сөстерде шии дээн. Щ. Мына дег чымчак. Дег чымчак ш болуп турар эле. Щ, щ. Р биле с деп үжүктер. Р деп үжүк. Р. Орус дылга дөмей. Ынчалза-даа тыва дылда дылдың база бо хире бичии бажы ана дегжип каар болуп турар. Р, р деп. Р. Ам орус дылда болза р, чии дээр. Хөй чер киржип турар. Р, р дээштиң. Тыва дылда р, р. Ана ары, чижээлээрге, ары, дириг дээн тыва сөстер. Орус аайын адаар болза, ары, дириг, дириг, дириг дээр. Чии р. Ындыг кончуг күштүг адаттынмас, ана чии дыл бажында р дээр. С деп үжүк. С деп үжүк орус ышкаш, ылгал-даа чок. Азы чогум чамдык сөстерниң эгезинге чии күштүг адаттынар. Сын дээн кылдыр сөстерде. Кажы-ла сөстүң мурнунда. Артканнарында ана дөмей орус ышкаш. Сылдыс, сел дээш улаштыр-ла. Ол. Мындыг сарып-демдеглеривистен ийин. Мурнуку үжүктер-биле адаттынып турар. Мурнуку үжүктерлиг үннерге адаттынар. Чижээлээрге, эгиир, сегиир дээн кылдыр. Ынчалза-даа бо үжүк артыкы үжүктер-биле адаттынып турар үелерде база ажыглаттынып турар ийин. Чүл дээрге слог бо үжүкке төнүп турар болза, г деп үжүктү артыкы-даа ажык үжүктер-биле ажыглаар. Чижээлээрге, даг, баг, суг дээш, оон-даа өске. Чижээлээрге, ам слог дээрге көрүңер даан. Ам ол-биле даглаар, баглаар, суглаар, суглаар дээр. Чогум чамдык улустар артык үжүктер бар боорга, г деп-даа адаглаар боор чорду. Суглаар дээн кылдыр. Суглаар, баглаар, баглаар, суглаар дээш. Ындыг. Ынчалза-даа чогум сөстүң төнчүзүнде турар даалганы-биле г деп адаар. Баг, суг, даг дээш. Ынчалдыр адаар. Сайгарганывыс ышкаш, ажык үжүктер, ажык үннер мурнуку болгаш артыкы болган. Ынчап кээрде бистиң тыва дылда бир-ле мындыг кайгамчык база дыка солун үн бар ийин. И деп үжүк ону илередип турар. И деп үжүк ынчап кээрге ийи үжүк, ийи үннү илередип турар. Бир дугаарында бо и, и деп үжүк. Ана чижээлээрге, ирей, инек дээн кылдыр сөстерде. Ийи дугаар үнү дээрге бо ы деп ындыг үжүк. Чижээлээрге, мындыг сөстерде: сеткил, кежиктиг, кежиктиг деп сөстерде. Мында ындыг үн дыңналып турар. Ам ол кандыг үнүл дээрге, мурнуку-даа, артыкы-даа эвес, мында безерек бо душта турар үн ийин. Дыл шуут мурнунче база иртинмээн, шуут артынче база аппырдынаан. Анаа бо 30-нуң бичии-ле бетинде турар үжүк дийин. Дыл бичии 30-нуң бетинде турар. И дээр. И-даа эвес, ы-даа эвес, и. Сеткил, кежиктиг дээн кылдыр. Ындыг сөстерде. Ынчалза-даа бо үжүк, бо үн харын арай-ла хоойлуга чагыртынмас болуп турган. Колдуу-ла ажык эвес үжүктер аразынга ындыг үннү ажыглаптар. Ынчалза-даа чижээлээрге бо ириг дээн кылдыр сөстерде мында ии деп адаттынып турган. Ынчангаштың бо хоойлуга чагыртынмас ындыг үжүк. Албан-даа демдеглеп каар чүвевис экен. Сөс бүрүзүнге. Ынчап кээрге харын колдуу-ла анаа ажык эвес үжүктер аразынга ындыг ы деп үжүк турар деп сактып болур силер. Сайгарганывыс ышкаш, үннер, үжүктер эжеш боор болгай-да. Ынчангаштың ам тыва үннерниң эжеш саарзыын сайгарып каайн. К деп мурнуку үннүң эжи дээрге ыыткыр г. Дыл таалай бо тушта хаалчак үн к, г. Мында дааш, мында үн киржип турар. К, г. Ынчангаш дүлей ыыткыр. Ол ам ынчап кээрде артыкы к деп хаалчак дүлей үжүктүң ыыткыр эжи дээрге г. Ынчаар демдеглээн бис. Моондак бо тушта турар. Чижээлээрге ак биле маңгыс. Маңгыс. Мында болза, каранды чижек дээр болза, эки биле чеңге. Ал. Бо дээрге хаалчак үжүктер-дир. Ам кызаалдарын сайгарыылыңар че. Х деп дүлей үжүктүң ыыткыр эжи дээрге демдеглээнивис ышкаш ҕ. Моондак артында кызаа үжүк анаа чоокшулай бээр. Хап. Агым. Эжишкилер болуп турар. Ам мурнуку кызаа үжүк х. Моондак мурнунда кызаа анаа чоокшулажы бээр. Г. Ынчаар демдеглээн бис. Чижээлээрге хеп. Ол моондак мында. Биле сегиир. Ынчангаштың бо шупту тыва дылдың үннери эжеш болуп турар. Ам канчаар аян чок кылдыр шын орустаарын бичии-даа сайгарып көрээли. Чүл дээрге бо шупту ам чаа тыва дылды өөренип тургаштың сайгарганывыс ышкаш. Орус дылда ыыткыр үжүктер Д, Г, Б, З, Ж. Олар шуптузу ыыткыр дыңналыр. Тыва дылда ышкаш эвес. Үннүң дуртун сайгарар болза, харын үштүң бирин кошкак үн эжелдип турар ам тыва дылдарда. Ам д, д дээш, т дээн болза, үштүң бирин кошкак үн эжелдип турар. Ам орус дылдарда шуптузу ыыткыр болуп турар ийин. Чижээлээрге, домой. Домой. Д ыыткыр дыңналыр. Тыва аайы-биле чугаалаар болза, домой дээр. Домой. Ол шупту ыыткыр үжүктер дыка ыыткыр. Ону сактып алыңар. Орус дылда чаңгыс г деп үжүк бар. Ыыткыр г. А бистер Тыва дылдың дүрүмнерин орус дылче көжүргештиң база шын эвес орустай бээривис ол чүл? Чүге дээрге «говорить» деп сөс-түр че. «Говорить» деп сөстү бистер чүге мында чанында артык куй чүк бар болганда «говорит» деп чугаалай бээр бис. «Говорит» дээр бис. Сактып алыңар. Орус дылда чаңгыс хаалчак г деп ыыткыр үжүк бар. Ол к деп үжүк база шак ындыг. Чижээлээрге, «копать» дээн болза, тывалап чүү дээр ийик бис? Мында артык куй үжүк бар болгаштың, «копать» дээр бис. Копать. Мында к эвес, к. Мурнуку. Мурнуку. Ол мурнуку к. Мында артык эвес. Копать. Ол б деп үжүк ыыткыр, чугаалаан бис. «Барабан» дээн уткалыг-дыр. Шуптузу ыыткыр. Тывалап «барабан» дээн ышкаш ындыг эвес. Барабан эвес. «Барабан» дээри тыва аяннардан, «барабан» дээри орустап. Ооң соонда ж-ның шын адаарын база сайгарган бис. Тыва дылда адап тургаштың, ж-ны шын адаар. Ш база шак ындыг, ш-ны база шын адаар бис. Ч, ж, ш-ларны шын адаарын, орустап шын адаарын сайгарган бис, ынчангаштың ону сагыттыр болзувусса, ажырбас. Эки аян чокка орустаарывыс магат чок. Базында орус дылдың онзагай чүүлү дээрге, канчалдыр ажы-хүннер канчалдыр бижип каан болур, шак-ла ынчаар номчувас орус дылда. Ооң соонда орус дылда ударение деп чүве бар ийин. Ударение дээрге-ле узадыр адаары ийин. Ам сайгарааңар че. Чижээлээрге, тыва дылдың ударениези-дир че, тыва. Тыва дылдың ударениези дээрге-ле ийи ажык-биле адап турар чии үр адаары ийин-не, узун кылдыр адаары. А, таалай дээн болза, а дээр. Ол узадыр адап турар бо хире деңнелде-дир че, сайгарган. Ынчаар демдеглеп каалы. Орус дылда ударение деп чүве сөс бүрүзүнде бар ийин. Ол ударениениң узуну бо хире кезекте. Бичии-ле чавыс. Чижээлээрге, бо «барабан» дээн кылып. Ударение мында чоруп турар. Тыва ийи ажык үжүктен черле чавыс деңнелде. Ол ынчангаштың шупту чаңгыс ындыг хоойлулар чок аан. Орус дылда ударение каяа-даа туруп болур ийин сөстерниң. Оон ынчап кээрге, о биле о деп үжүктү ударение чок турда а кылдыр адаар орус дылда. Чижээлээрге, бо «домой» дээн болза, домой. Ударение о-да чоруп турар. Ынчап кээрге, бо үжүк ударение чок болуп турар ийин. Ам ударение чок деп, чок о деп үжүктү а кылдыр адаар. Сактып. Домой. Ол «говорить» дээрде ударение и-де чоруп турар. Ынчангаштың бо ийи о деп үжүктер а-лар апаар. Говорить. Говорить. А, а кылдыр адаар. Ол бир орус дылдың онзагай чүүлү ол. Ам чижээлээрге, «золото» деп сөс бар. «Золото» деп бир ударение бир дугаар слогта чоруп турар. Ынчангаштың бир дугаар слогта болганда бо үжүктү о кылдыр адаар бис. Артканнарын а. Золото. Золото. Ооң соонда нептереңгей шак-ла мындыг таварылгалар дээрге, я биле э-ни ударение чок турда и кылдыр адаар. Чижээлээрге, «телефон», ударение о-да чоруп турар. Ынчангаштың бо е деп үжүктерни и кылдыр адаар. Телефон дээр. Телефон. Телефон. Я деп үжүктү дээрге, тяжёлый. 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 Ударение ийи дугаар слогта. Ынчангаштың я деп үжүк ударение чок турда ону и кылдыр адаар. Тяжёлый дээр. Тяжёлый, тяжёлый. Ол чогум орус дылды шуут аян чок кылдыр чугаалаар деп че бергедим. Бо дээрге-ле анаа колдуунда эң-не нептереңгей ындыг дүрүмнерин сайгарар болза, чии чүгээр кылдыр орустай бээр бис. Бодум хуумда ону көрдүм. Ол ынчангаштың ооң соонда дараазында орус дылдың онзагайы дээрге орус дылдың мурнуку үжүктери и, э деп үжүктери. Ооң соонда бо я, ё, ю деп үжүктер шуптузу чанында турар ажык эвес үжүктү элээн чымчадыптар болуп турар. Орус дыл бодунуу-биле анаа дег чымчак дыл болуп турар. Чижээлээрге, бо демги-ле сөстер телефон дээн болза, анаа тыва аянда адаар болза, телепон дээр-ле, телепон. Тыл-биле ол кадыг болуп турар. Чүге дизе тыва дыл кадыг болуп турар бодунуу-биле. Мурнуку үжүктерин ындыг кончуг чымчатпас аан. Орус дылда болза шуут элээн чымчай бээр. Ч, ч апаар. Телефон, телефон дээр. Ам транскрипцияны көөр болза, мынчаар шуут чымчай бээр аан. Сактып алыңар, ха. Мурнуку бо үжүктер болгаш я, е, ю-биле чанында турар ажык эвес үжүктер элээн чымчай бээр. Чүгле артыкылары-биле кадыг артып каар. О, телефон, ф, фи эвес, ф. Чүге дизе артында артыкы үжүк турар. Дег чымчак болуп турар. Ынчангаштың ону сагывайн, тыва аян-биле база-ла кадытпас деп бодааш, бистер колдуу-ла телефон, телепон деп чугаалай бээр бис ол. Ооң соонда орус дылдың мындыг дыка-ла хөй сөстерде мындыг төнчүлүг болуп турар. Ог деп. Ол дээрге хан хамаарыштырарның падежинде, орустаар родительный падеж орус дылдың. Чижээлээрге, белого дээн болду. Ону бистер база артыкы үжүктер болганда, тыва дылдың дүрүмнерин орус дылче көжүрүптер бис. Ынчангаштың белого дээн бис. Белого. Мында дүлей сөстүң эгезинде болганда, тыва дылда ышкаш кылдыр. Ынаар орус дылче көжүрүптер бис, белого дээр бис. А шынында болза белого, белого дээр. Бо г деп үжүктү в кылдыр адаар орус дылда. Белого. Ындыг болуп турар. Ооң соонда орус дылда мындыг каттыжыышкын-даа бо г биле к деп үжүктүң. Г биле к каттыжып турда, бо г х апаар ийин. Бо мурнуку кызаа х апаар. Чижээлээрге, лёгкий, мягкий, лёгкий дээштиң улаштыр-ла баар. Бо таварылгада мягкий деп ынчанмаза. Х апаар. Тыва дылда болза х. Ол. Ооң соонда бодум хуумда база чиидир баш ч деп үжүк кадып шыдавас турган орусча. Ынчангаш чогум чүге-ле ч-ны адаарда ш кылдыр адаар мен. Мечта деп сөсте мечта дээр турган. Мечта. Ч, ч деп адап, өске кичээлдерге көргенивис ышкаш, ону чогум адап өөренип алган бис. Ону ч кылдыр адап бердим. Ч. Ш эвес, ч боор. Мечта. Ооң соонда ц деп үжүктү чогум адай албас болуп турар бис ам. Ц-ны с кылдыр адааш туруптар бис ам. Чижээлээрге, цапля дээн болза, сапля дээр. Синица дээн болза, синица дээр бис ам. Ц дээрге-ле ону адаарда ындыг ийин. Ц дээрге-ле холушкак үжүк болуп турар. Кызаа биле хаалчак үжүктүң каттышканы болуп турар. Хаалчак кезээ дээрге т, кызаа кезээ дээрге ыс. Ынчаптар ам каттыштыр адаптарыңарга ц апаар. Ол не, бо үжүк бойдуна. Ам бистер чүгле бо кезиин адаптар болуп турар бис ам. Ынчангаштың ону база каттыштыр адаптар болза, ынчан болду ийин. Ол хан ынчалза-даа чаңгыс бо дүрүмнер четпес аан, орус дылды канчаарышын аян чокка адаарынга. Хөй орус чугаа дыңнап, номнар номчуп, ынчап турар болзувусса, ынчан чогум дыка эки орустай бээривис ап-чак боор. Оон соонда бир тоолдарның бистиң адай албас үжүүвүс Ф болуп турар. П дээш турар бис. Че дээрге ам Афоня дээр бис. Афоня дээр бис. Афоня. Шкаф дээр бис. Шкаф дээр. Шкаф дээр бис. Шкаф дээш турар бис. Чүге ындыг дээрге, ол сөстү хан адаарда мындыг В деп ыыткыр үжүүвүс бар чек. В. Үн киржип турган. Үн кириштирбейн, анаа чүгле Х үнүп турар-дыр, адап турарывыска-ла Ф болуп кээр. В, Ф. Үннү кириштирбейн баарывыска, анаа үнүп кээр. Ынчангаштың ону адап тургаштың, анаа В кылдыр бодаагаштың, үнүн кириштирбейн адап турар болза, үнүп кээр. Шкаф, Афоня дээн сөстер. Ол. Оон бир К деп үжүк. Че дээрге коридор биле кепка. Мында ажык, артыкка ажык үн, үжүк бар болганында бистер коридор дээр бис. Коридор. К. Ам шынында болза орус дылда чаңгыс мурнуку К бар ийин. Бо. Чаңгыс мурнуку хаалчак К бар. Кепка деп сөстү тывалап чугаалаарда болза кепка дээр бис, кепка. Үжүк бар болганындан шын адап турар бис бир дугаар К-ны. Ийи дугаар К-да артык үжүк бар боорга, ону артыкы кылдыр адай бээр бис. К деп. Ам база катап чугаалаайн. Орус дылда чүгле чаңгыс К бар, бо мурнуку, мурнуку. Кепка дээр. Кепка. Ол. Ынчангаштың харын бо шупту дүрүмнерни сагып, үннерни шын адап турар болзувусса, кайгамчык чараш тыва дылывысты-даа меге чугаалавайн, меге адавайн, кайгамчык чараш орус дылды-даа база меге адавайн, кайызын-даа үнелеп чоруурувус эки-дир. Ооң соонда тыва дыл дээрге каргыраа хөөмей-биле бир бүдүн, бүрүн чүүлдүң ийи кезээ болуп турар ийин. Чүге дизе, өске-өске сөөк улустар, каргыраа хөөмей сонуургаан улустар бир дугаарында-ла тыва дылды шиңгээп аарын күзээр-дир. Каргыраа хөөмейни өөренип аарда, каргыраалап өөренип аарда, чүге ындыг дээрге, бо шупту каргыраа хөөмейде бо шупту тыва дылывыстың үннерин сиңиткен болуп турар. Бо каргыраа хөөмей күүседирде, колдуу-ла бо боостаа дүүнде шыңганнарга ажылдаар болгай-ла. Каргыраа деп сөстү безин чугаалаар болза, көрүңер даан. Каргыраа деп турар. Анаа дылдың соонда, дазылында чоруп турар. Амдыы ол өске сөөк улустар колдуу-ла мындыг үжүктери чок, чүгле бо мурнуку К-лары бар аан. Каргыраа деп адаар бар аан. Ол дылының артыкы шыңганнары-биле шоолуг ажылдап өөренмээн болуп турар. Чүгле бо мурну-биле К, К деп ындыг сөстерни, үжүктерни мынчалдыр мурнуку кылдыр адай берген болгаштың. Ынчангаштың хөөмей шиңгээдип аарда ол моондак болуп турар ийин. Олар ону билгештиң, баштай тыва дылды дыңнап, өөренип чоруп тургаштың, бо шупту үжүктерни, үннерни шын адап өөрени бергештиң, ооң соонда чоорту-ла каргыраа хөөмейни база шиңгээп ап шыдаптар болуп турар ийин. Ынчангаштың ол бо үжүктерни база кадагалаар, шын адаар ужурувус дээрге каргыраа хөөмейниң бир кезии, ийе, бир бүдүн чүүл болуп турар ийин. Ынчангаштың ол-дур. Бир эвес К дээш адап чоруп бээр болза, каргыраалап хөөмейлээр төлдеривис база хан эвээш болуп болур апаар. Кым билир ону.